Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho John a lian 8 a tang 12 pan 20na ciang i sim hi. Tuni-in ah Topa Jesu in ah, keimah in leitung khuavak ka hi hi. Ka nung hong zui peuhmah khuamial lakah pai loin nuntakna khuavak a ngah ding hi, ci-in ah tuni-in ah eite hong gen hi. Tua khuavak in ah nuntakna bulpi panin ah hong piang hi a, tua khuavak in ah eite nuntakna hong pia hi, cih tuni-in ah eite in ah i thei hi. Topa Jesu mahmah in ah Pasian kiang panin ah ei mihingte lakah hong pai khuavak hi a, amah mah in ah eite nuntakna hong pia khuavak ahihna thu tuni-in ah eite hong phawksak hi. Pakte in ah nitang mu lo hileh pak zo lo uh hi. Singkungte in ah nitang a muh kei uh leh gah hoih gah pha gah thei lo uh hi. Tua mah bangin ah eite i thuphate ahi zongin, eite i hoihna phatnate in ah Topa Jesu i khuavak tawh a kisawh kei a leh kimanna nei lo hi. Gah hoih gah pha i gah thei kei ding hi, cih tuni-in ah eite in ah i phawk hi. Bang hang hiam cih leh amah in ah nuntakna bulpi panin ah hong pai khuavak ahihna thu ahi hi. Tuni-in ah Topa Jesu mahmah in ah, keimah in keimah adingin ah teci ka pang hi. A hong sawlpa in keimah ading teci a pang hi, ci-in ah khauhtakin ah gen hi. Eite Topa Jesu i kammalte en lehang Pasian ompihna, Pasian kiang pan hong pai ahih lam eite in ah i thei hi. Amah i gen thute hangin ah mi tampi takte in ah lamdang sa uh hi. Hih pilna, hih thuneihna koi panin ah ngah ahi hiam, ci-in ah mite in ah lamdang sa uh hi. Tua bek tham loin ah amah i bawlna lamdangte eite in ah i et tak ciangin Pasian in ah a ompih ahi hi. Pasian kiang panin ah hong pai vangliatna lo ngal tawh hih bang na lamdangte a bawl thei kei ding hi, ci eite in ah i thei hi. Tua ahih manin ah amah i sepna ahi zongin amah i kammalte hangin ah mi tampi takte kikhel zo hi. Misiate, mawhnei mite, mi in ah a pampaihte, mi gina lo ci-in a ciaptehte nangawn in ah kikhelna, kilamdanna hong ngah uh hi. Amah i kammalte, amah i nuntaknate hangin ah mi tampi takte in ah amah um in ah ama nung zui uh hi. Hih thute i et tak ciangin Topa Jesu in ah khuavak bulpi ahi Pasian kiang pan ah hong pai ahi hi. Pasian i sawl, Pasian Tapa ahi hi, ci eite in ah mu in ah i tel thei hi. Ahi zongin ah ama nung a zui nuam lo, amah a um nuam lo Farisee-te, thukham hilh siate in ah amah thah ding le langpan ding bekbek in ah a ngaihsun uh hi. Tuni in ah Topa in ah ka nung hong zui peuhmah khuamial lakah pai loin nuntakna khuavak a ngah ding hi, ci-in ah hong gen hi. Tuni in ah eite khuavak i ngah theih nadingin, gah hoih gah pha i gah theih nadingin, nuntakna taktakah i nuntak theih nadingin eite Topa nung i zuih kul hi. Ama nung a zui ei Khristiante in ah Khristu galkapte i hi hi. I galkap mangpa i hong makaihna ah eite in ah i pai kul hi. Amah tawh galdo khawmin, amah tawh galpang khawmin, amah i makaihna nuai-ah gal i do nak leh eite in ah galzote i hi ding hi. Topa omna lamah eite in ah i pan nak leh, Topa tawh eite i omkhop nak leh, kua in eite langah pang zo ding ahi hiam? Cih Misiangtho Paul i kammal om mah bangin ah, galdona hih leitungah i makai hi Topa Jesu i makaihna nuai-ah i om nak leh eite in ah gal i zo ding hi. Tua bek tham loin Topa Jesu in ah eite adingin ah i to ahi hi. Eite in ah Topa Jesu i sila i hi hi. I Topa i na i sepsakna hangin ah Topa i hong piak vaipuakte, i sepnate hangin ah eite in ah a lungnuam, a lungdam, ama i silate i hih ding kisam hi. I nuntaknate sungah lunghiangnate ahi zongin, dahnate ahi zongin ah i tuah tak ciangin eite thu hoih thupha, ngaihsut hoih hong pia thei Topa eite in ah i nei hi. Tua Topa kiangah pai in ah, thu dong in ah pai nak leh tua Topa in ah eite khuavak ah hong tunpih ding hi. Tuni in ah eite in ah vantung gam i mite i hi. Tua manin ah tua vantung gam i thukhunte i zuih kul hi. Tua thukhunte i ukna ah eite in ah i om nak leh i nuntakna sungah khuamial in hong zo lo ding hi. Tua manin ah eite Khristiante in ah Khristu i galkapte i hi a, Khristu i silate i hi a, Khristu pen eite ngaihsut hoih hong pia lamdang thulakpa ahi a, Khristu in ah eite Pasian gamah, Pasian deihna bangin ah i nuntak theih nadingin ah lam hong lakpa in sangin ah i nuntak nak leh tua khuamial lakah bangzah ta in ah i om zongin eite nuntakna khuavak ah Topa in ah eite hong tunpih ding hi. Tua manin ah tuni in ah eite nuntaknate sungah Topa, nangmah in ah keima khuavak na hi hi. Nangmah i khuavak hangin ah khuazing sungah ka om zongin, hih khuamial sungah ka pai zongin nangma khuavak hang tawh lam ka pai zo hi. Hih khuamial sungah ka om ciangin ka Topa, nangmah in ah keima i khuavak na hi hi, ci-in ah eite in ah lungmuanna a neite, i nisim nuntakna sungah Topa kiangah thu a dong tawntungte, Topa kiangah ngaihsut hoihte a ngen tawntungte, Topa i deihnate i sepna ah a lungdam ama i silate, amah tawh i nisim nuntakna ah gal a do khawmte i hih theih nadingin ah i nisim nuntakna ah hanciam ni.